Inan-feto Verónica Xavier ho nia família, ne'ebé durante ne'e hela ho nia viziñu, agora tenke muda fali ba fatin seluk, tanba uma-na'in atu hadi'a sira-nia uma. Informasaun ne'e hato'o husi inan-feto Verónica Xavier ba Timor Post iha B2, domingu loron 19 fulan Fevereiru tinan 2023. Antes ne'e inan-feto Verónica ho nia oan-feto Joana de Jesus no mane-foun Abraão do Rego hetan ona notifikasaun husi Tribunál Distritál Dili, hasai sira husi hela fatin B2, suku Kamea, Postu Administrativu Cristo Rei, Munisípiu Dili. Agora ne'e ne'e uluk be ami hela be pertama ne'e, ema uma-na'in ne'e atu hadi'a ami-nia uma ne'e be, ema atu halo fali nia uma ne'e be. Ami sai tiha ba uma viziñu ida kraik ne'ebá, mós dook liu, uitoan hanesan dook liu. Ami kalan to'o ba iha ne'ebá loron ami fui rona laran. Inan-feto Verónica mós husu ba governu no estadu atu rezolve lalais problema ne'ebé nia hasoru ne'e, para nia ho família bele hela fali iha uma. Enkuantu mane-foun Abraão do Rego hateten, sira hela ho viziñu durante fulan tolu ona, maibé to'o agora seidauk hetan solusaun ba sira-nia kazu ne'e. Fulan tolu ona, mas seidauk hetan solusaun, tantu husi tribunál, ka husi Ministériu Públiku, husi parte relevante sira ne'ebé mak iha servisu iha área justisa ninian ne'e, seidauk fó hanoin ba ami, ne'ebé ami fulan tolu ona mantein eziste nafatin iha fatin ne'ebé mak iha momentu ne'ebé ami sai pezu administrativu ne'ebé momentu ne'e halo ami nafatin mantein to'o ohin ami sei nafatin la tenda okos ne'e ami uza hela fatin viziñu sira ninian para ami hetan bele toba kalan ne'ebá. Entretantu, Abraão preokupa tanba durante ne'e atividade buka moris paradu totál. Reportajen Betty Belo, Televizaun Timor Post.